Ҫитес вӑхӑтра предприяти ӗҫченӗсем дистанци мелӗпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнче каларӗ. Республикӑра ковид-19 амакпа чирлекенсен хисепӗ кашни кун ӳсет. Омикронпа Чӑваш Енре пурӑнакан 6 ҫын чирленӗ. Сыхлӑх эмелне яртаракансем кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штамне ҫӑмӑлрах ирттереҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Омикрон ерес хӑрушлӑх аслӑ ӑрури ҫынсен тата ҫул ҫитмен ачасен пысӑк. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев предприяти ӗҫченӗсене дистанци мелӗпе ӗҫлеттерме сӗнчӗ. Ку обществӑллӑ транспорт ҫинче те ҫынсен шутне чакарма парӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Енри пӗлӳ ҫурчӗсем те дистанци мелӗпе ӗҫлеме пултарӗҫ. Сӑлтавӗ паллӑ ӗнтӗ – ковид-19 амак тата ытти вирус чирӗ. Хальлӗхе икӗ шкул тата 57 класс ҫак мелпе вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче 172 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Вӗсенчен 145-ӗшӗ ачасем. Ку иртнӗ эрнепе танлаштарсан 10 хут ытларах, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫакна шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетмеллине палӑртрӗҫ ларура. Шкулта классем пӗр-пӗринпе хутшӑнмалла мар, ҫавна пӑхӑнас тесе расписани специальнӑй тумалла. Вӗренӳ ҫурчӗсенче те, предприятисенче те дезинфекцине тусах тӑмалла. Ҫынсене ӗҫе киличчен температурине тӗрӗслемелле. Вакцинаци – кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Ҫапах та прививка туманнисен хисепӗ те чылай. Сыхлӑх эмелне сивлекенсемпе тачӑ ӗҫлемеллине, ҫак ӗҫе вӑйлатмаллине тӗллевлерӗҫ ларура. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.